Isiko lolwaluko libaluleke kakhulu kumzi wakwaXhosa, kodwa kutshanje eli siko limoshwa kukusweleka kwabakhwetha ngenxa yokoluswa ngendlela engeyiyo. Ukanti nobhubhane we-COVID-19 nawo ufake uxinezelelo kweli siko. NgoDisemba wonyaka ophelileyo, abanye babakhwetha baye bosuleleka intsholongwane ye-corona. Urhulumente uthi kuza kubakho imiqathango yokhuseleko engqingqwa esuthwini kweli tyeli. Le nto yokusuka abantwana esuthwini bubuthina obo njengomzi ontsundu, njengomzi kaXhosa. Ke asuyeke uba sithi, kodwa asuba sithi ingathi iimeko ziyafana. Funeka sibe sithi kwiimeko siyazi uba zitshintshile ngoku, nathi zibe khona into esizitshintshayo ngendlela esenza ngayo izinto. Yile miqathango ke sithi siyiphumeza phantsi kwaloo nto. Akuzuba khona imigidi, abantwana bazawusiwa, abantwana bahlanjwe. Abanye babazali bazimisele ukusa oonyana babo esuthwini. Ndiyoyika loo third wave ngoba kaloku siyayazi iCOVID ihlobo elulo neza ngamandla ngayo, kodwa ke ngoku ndiziva ndikhululekile ngenxa yento yokubana urhulumente wethu siqinisekisa into yobana abantwana bethu bazawube bekhuselekile. Sizingcibise zafunda uba kubalulekile ukuba ibhoma libe nomkhwetha omnye uba linakho okanye ababini nothi ngaphezulu. Bali-13 abakhwetha bathe basweleka ngelixa lasehlotyeni lolwaluko, kodwa ke oko kubhubha kwabo bakhwetha akubanga nanto yokwenza ne-COVID-19. Ndinguluba Balodada kwiindaba ze-SABC eMpuma Koloni.